Noj qab nyob zoo rau phooj ywg, hnub no yog hnub 4 lub 4 hli, yuav txwm tau lub 5 hli ntuj xyoo 2021 na. Es lawv ib tug me nyuam lawv tau coj mus teb tiam sis lawv tsis ntim mov mus ces tshaib tshaib plab. Ces nws rov qab los tsev los nrhiav mov noj na, ces nws los ces txoj kev los muaj kev ncaim no ntau thiab. Ces lawv thiaj li, nws ib leeg ces nws cia li los, nws los, ces nws los yuam kev na, los yuam kev rau qhov twg los tsis pom li lawm. Tus me nyuam twb mus tau xya yim hnub lawm na, ces lawv twb nrhiav tsis pom li. Ces tus me nyuam thiaj li tau mus yuam kev rau qhov twg lawm, ces lawv thiaj li kom lub zej lub zos sawv daws pab mus nrhiav. Ces lawv thiaj li tau tuaj mus nrhiav tus me nyuam na, tsoom phooj ywg. Pab lawv txhawj kawg thiab na. Pab lawv txhawj lawv tus me nyuam kawg nkaus tsoom phooj ywg. Cov tes ciaj los tuag li, paub li na tsoom phooj ywg. Tau nqa khaub ntsuas, nqa mas kab phob pais hlawv pias poog phoog moov pias tej ntawd, saib puas pom dab muab zais rau qhov twg lawm no na. Tus me nyuam kuj tsis tau loj heev thiab, thaj tsam li uas 4 xyoos tej ntawd. Tau txhawj kawg tsoom phooj ywg, twb nrhiav tau xya yim hnub lawm tab sis yeej nrhiav tsis tau li na, yeej tsis pom li thiab na, tes nws mus nyob rau qhov twg li na. Tus me nyuam no tshaib plab ces nws los noj mov no ces nws khiav ces nws tsis nco qab txoj kev uas lawv tuaj lawm, ces nws khiav mus dua ib txoj kev na, ces nws thiaj mus poob zoo rau qhov twg lawm. Tej tom ntej no seb xov xwm ho zoo li cas no los kuv mam li ho qhia rau nej ntxiv tsoom phooj ywg. Saib uas nrhiav tau tus me nyuam tseem muaj txoj sia los yog tsis muaj txoj sia lawm kuv mam li.